hambai song ge lam sugo norok no hain hai ani ketal video gangge tini norok ni thanyang ma phaimani gangge mose kabang ma ani video rethini wo comment sopaikya saimana ni muchung mani norok ni je ani para boro tei ani para boro kaisa tei ang taktam khaitong boro tamo amorok ta angke aw norok saimano chakana angke norok ani ano je phananai saponai rok asuk saimano muchung mano ang tai toni malia saimar senai hambagai nung buskang ma phaiga aw gan video no paisa jarong nai tongya video no skip phaiwai kaham ki norok saimanai tik ani details joto khnai manai phaidi gangke main topic o phaijuana ani mung pulano sawana ani mungje ani channel rwjak obonani real name Khumbar gan deborma no gangke te ani para gangke mohon kapra para yang mohon kapra mane yang gana tongo wakhai sodarok to mama sukia kapara ukorok yang gana yang phage ani para haino uta menang laijak ani para gangke baksa sini na ya onek no sinai tongo yang ni hingke to saimanai gangke ang tabuk preseno ang khai tongmani angke pori tongjo klago college tabuk third semester final paikha tak fourth semester ngai maita ang tabuk nogo tonya ang do kokhe nogo tonya ang dongmali tongyo ang gangke amo hostel kaisa gangke arang tongo ang arab phurungai tongo kokbrok and hindi amai ke phurung tongo usani ani major subject ang hindi bla yaman bagai ang aro hindi kokbrok phurungnai ni green bagai ang aro phurungai tongha amhai gangke phurungmani yagulo ani no buyang kisa lama bo chaya ke tai dara bo college thanani gangke babu double tunani nangai thanai gangke aboni bagai ang one soka je aro borok bo tongnai nangai borok nangai tonga ba gangke ang aro tongtutino college thang phai lai somai khai phurungtutui ang surungte am haike aron tong hamhai gangke abai ta ko asuk to kuno khas bat tai kok koroi ani je live tabum haino gangke ani asai song ang side basin bebong an details singka ba sakoron side basinai ani asai song gangke ang kusu ansia kora tong dara khoroksa gangke bo porin tongjawo bo ke veterinary wo bo jisi arono bo 4 years complete nga tabu internship hapka gangke bin internship starting nongkha amhai gangke next year ro abai ke painai bini tobono ang next year ro gangke nogo painai ami ke wan suksa tamage gangke darani muyang babu te kisa kongnai bla gangke babu na se kosto khainani muchunglia bobo dili darano ton dara nogo tong tati sebo college somu khaibla gaman bagai nogo tong tati babu tunani nango kono nango gangke jora mili ani bagai gangke amhai ke ma tong nai jauta abhai gangke ani dara bai ruksal no rangjaya bochirai ni simi no hostel tong ke bini surungnani jora amhai ke skrikha gangke amhai ta gangke borongjayan bagai o babu mawang kisa ogomuta tabumuta abhai tunani thangna nango odek jora tuni dosram jora o madop jora tuni riwo karon simo gari kai arke nogoro thango amhai geto ison jarai bo complete mane 4 years bini complete nga atabro internship o hapmangkha amlekino kostoni bisingto yamo paikha gang to NEP khobjaka ang class 2 ni simi ani laibum hain khando ang ta college mane B.Ed do khai tong hamama haida because ang 2 years katangha bhai ke male ang agi parao porimani class 2 ni se hain hayan dai shingyang ang te se porna thangai class 1 ni sima thanga ang pura joton se kotorong kha pura kha sisuka amhai ang mane salai ne leisukata ogo angke english medium ya ang bengali no
Mana Bengali medium tam hai. Kaki to English medium masuk kuya belang ke. To bo ang porna nih nile naik ai penang English tanan naya ang Hindi school sido Hindi school tanan bagai kabuma ko rokai kya mahai. To bo ang thanglia kaisa amo problem to kumbagai thanglia. An form ro bebang na hajak. Hingga ni am haikhe ko 2 years kadang thangka amoni bagai yang te siwan theng ma pon bagai tabang am haita hingga pai jorok seng hamo ke kokrei abo to ongkhang pas no ke tak present amose ge ang 4 years nangnai ang 1 years completing ha tabu 2 years completing ting tei because ang tabu 4 semester kane bilang hangka bahaita hingga ge ani eman live ro hobbies ro ang bang side by sini ro because an details sing ba ani just sini mung bising te ani kabang ma ani je muchung mani am hero actually ang muchung mani ngange ko ani live ang police ngani muchung go duja dong do ang police teacher ngna muchung police hai ke teacher ta ni em duja dong imang ang amuno naharai no ani swngmung ang focus khai dong kaisang police ho amhai ang renai tabu ria hota kisa quality renai na ang renai amhai ta ngke ani teacher ngang subject hindi ni ang teacher ngam chung amhai nang swrungi dong amhai ta ngke ani hobbies rong ngke ang rwjak nani tam nani amole kupunyo amo jarani shimi je ano saimanjak okara rongga saimano ang jarai purupan bahai tamo ang agita shunyang tongwang dolaga bravo ai phunang masana ni jamna rongka black and muchung tai tam na robuta ganke am haitang ganke mu songna bori bor tamu ma songnai no ganke abono kare nyota ang resapnani musanani tamnani kan bela khen muchung ang hainyo tongda tei buru sabjak hai mu songda tei buru sabjak ang saijung dong khan abo haina heneri mangs tongjak am hai nang blai khen muchung am haita khorang sa hamya pano tobor nang heneri pano muchung haiji ang e pri khorang kaham am hai na muchung hai bano mokhe roksa khe khorang lok amo ngi thamuta hamya Engke ani ke kaisi problem tonsil churai ni shimi engai phaimani tabu bo engai to abo to engnai na waisa hapke abo tai ongkhonani abo possible abo engnya engnani ko ya waisa rugi hapka abo hapkano ka bahaita ke thanda ro ice cream sainia mane to muchungo waisa sai ja engai phai engge mokhi ro busawo je bari nai manai gangabon thokjago batima motok abo motok mani manoi ice cream mungtung cold drink ni kabangma je mo khya ma hairo abo nang thokjago gange moi chang ni bising gang thok ni moi chawi manya angke moi borok ngesan bagi best plus moso deng amo moso yok na nangnai haipuno rugi hamyangai o koyekdin agulo no amo sajaka doctor bai moso yok tasadi hnei kamna avoid ma khaibang ge black hen dukhunang tango jang moso yok yang ge laslai to trawo ge ta kha mo moso yok ya se masa nai phung ka ba mo marang khai tong khata ge ko kre chak ne bagai kam ge to mo sa mo avoid khaina nang ge khaina nang na mo ma khaina okay amai ta gange Norok clear nung hana ani tamo bahai kami puro ani mung tamo real tang present ang tam khai tong tam pori tong nana tamo pai ka bebang nok sai mang hana tana sai song khoro busuk tanda ra tamo ungkoi to amo bebang sai bai ka nok sai mang hana ngangke nok ta clear ang hana nok tola comment khai sadi bahai norok ni tai kun sungmung la tong sumu chung hangge sari tai mungsa sek karjari tong hangge nakar sanang mungsa sek norong ni sai man mo sung morang saje phonongi mano amun bagai nakar masano ge norok begin support khai tongdi rui tongdi logiri tongdi pan dum sai tongdi hingga se truk
hingke hambai judono ani video no paisa jora tongmani bagui hingke next video norok bai malalenai tei norok tamon saimano muchung tolao comment kaisa di hingke asungno hambai tata.